Gari okay na, gari swabe naman. Gari garing dahil pa lamang nakakape. Pero gari selling ko, gari yun naman. Gari mahamot naman ang dating. Yo, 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 yo. Good morning, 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 good morning. Yes, yo. Morning hirit na po. Morning hirit na sa DCGV. Kasabay niya to sa Technical Department, John Apulis, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol, sa paginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay po dyan mga tugang si Josh Babino, Karen Ala, asin Jomar Bien. Kasabay po si Paringalar Mario. Good morning, Legazpi City. Kasabay niya to dyan sa pagpatrolya sa tuyang kapalibutan, Boy Mata. Ang bagong terror ng mga... May tabaka man. Namiging marigyan pagturo-trabaho na mag-aaga. Good morning, Tabi. Sa mga parantabay niya to dyan sa Legazpi City. Pon sa Barangay 1. Hanbanggan Barangay 70 kan syudad na ini. Siringman mga tugang mga parantabay niya to dyan sa Daraga. Kumusta po? Barangay 1 to 54. Siringman Tabi sa mga bilog na Kabikolan, mga Bicolano sa mga partikan mundo. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Good morning sa mga taga-Catanduanes. Kumusta po kamugabos dyan? Ha? Mga taga-Camarines Sur, Camarines Norte, mga taga-Sorsogon. Good morning, Tabi, sa mga taga-Masbate. Yan. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Kami po nagalaom na kamugabos. Ayos. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot, habang naka-morning hirit. Aramontan mga buwan naman ang report. Hali po dyan sa Luwas, mga tugang kaibaan Mega Force Patrol. Kasabay si Chief Reporter Jimmy Nazalita. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP maray na aga sa mga parantabayaon kita ngunyan naglalakaw-lakaw digdi sa aldaw nin saod ngunyan sa Kamalig. Kaso bago pa kitang naglalakaw-lakaw, ayan sa ribot-sibot digdi sa paglatag ka na mga panyenda. Inoto niya to digdi sa Bagasta, may nabasa ako na madeklara sa aga Department of Agriculture nin Food Security Emergency. Oo. Ano daw ang purpose ka na deklarasyon na yan kan Food Security Emergency? Digdig kita nakatangod ta BBP sa Bagas. Sa media pa ako sa radyo sa DCGV. Kumusta na nga yan? Pirisyon kang Bagas Day. Good morning sa... Yung pambaba naman. Nagbaba? Very good. 50 taga-boss ini. 48? 48? Nawala, naputol. Good morning kay Neil Alfonse Soler Lunas. Yes. Good morning, Tabi sa imo, Neil. Kumusta, anak? How are you today? Hello. Hello, Jim. Kami, Jim. Pinakababa, 48. So, pinakalang puti agana. Ayun naman yan, 46, 47, halos ka. Ang pinakalang kao, 50 sa imong paninda. Oo. So, medyo okay ang presyo. Nagbababa ang presyo ka na bagas sa BBP. Thank you, Tia. Ano pangalan mo? Veronica. Veronica, no? Balingasa. Okay. So, thank you so much, Tia Veronica. Pasiring kita digdi sa mga presyo ang kangulayan. Sa radyo pa ako sa DCGB. Go ng kilo kan talong? 160 po. 160. Ang ladang darakula? 200. Medyo okay na. Ano krana sa sinto pira? 130. 130. Mahal pa man. Okay. So, sa mga gulayon inita BBP. Thank you. Ano pangalan mo? Marte po. Marte. Apelido? Cargente. Marte Cargente. Thank you so much. Thank you. Ni mga gulayon, ang pako, 30 pesos ang burubog ko. So mga nakukuha man sa nangani bagay niya sa mga irarubkan manyog. Mga nasa tangod ako kan mga
Ricardo. Pia, good morning. Sa media pa ako sa radyo sa DCGP. Gula ng pichay. 100 po ang kilo. 100 ang kilo. Ano yung mga mahal dyan ang pamrisyohan mo? Margoso. 120 po. Medyo mahal pa talaga, no? Sudada. Wala ako lada, sir. Nasa 140 na ang 140. 140. Ay, surusara di dyan. Ang saradit po, 700. Ay, di ba, di nagburo-barato na, dating 1,000 yan. Oo. Kuning, ano yung pigabugtag sa karne? Oo, barato na to. 250 ang kilo. 250 so bell pepper. Opo. Very good. Ano rin mahalo nun yung cauliflower? Ano rin? Barato na, sir. 150 na lang to ang kilo. Ang cauliflower? Oo, dati Oo. mahalon yan. Uning litos? 150. Medyo kaya, Ang mga anong pipino? Ang pipino, 50. Medyo okay na. Oh. Thank you so much. Pangalan mo pati ya? Gin po. Gin. Gin Loberti. Nadadawag ko sa radyo. Thank you so much. So, yan sabi, BP. At least nakakataw kita ki-update ka na mga pamrisyuhan. Digdi sa Saudan, sa Banwaan ka na kamalig sa mga oras. Lakawan ta naman kidiit. So, ano pa? Ricardo, okay lang ang Ricardo. So kamatis, kumusta na? Kamatis. Nagmahal ba yan? Kamatis. Tiyo, good morning. Sa radyo ako sa DCGB. Live kita. Guranan na ning suha. 80 po ang kilo. 80 ang kilo. Ang kamatis? 100. Nagbarato na? Nagbarato na, no? Puro pa na. Di makabakal ka nakikamatis. Ang gatos o kilo, kamatis? Sa gatos ang kilo, nagbarato na? Nagbarato na. Pwede ka bumakalinin kuhan sa 25, arugaan. Ano pa, pwede tang mga kakanin, yaon digdi. Kalunggay. Uning laiya. Gura ng laiya tiyan pula. Gura ng laiyang pula. Kuyan, 180 ang kilo. 180. Sa radyo ako sa DCGB live kita. Uning puso, kibata, gura na. 1, may 5. Okay na. So, ano na sa batag na panak. Gagura ng kilo kan ano ni mga lakatan niya, no? Latundan. Kalibo gura ng kilo. 25. Okay. Thank you sa radyo ako sa DC nag-monitoring lang. 25. Gura ng kilo kang kamote tiyo. 50. Thank you sa radyo pa ako sa DCGB. Iyo. Ano pa na napunta digdi BP? Halos okay na? Okay na. Halos dakop na gabos. Tolerable naman ang presyo. Oo. Gin, gura ng gin. So, Jin Mananggad. So, gin. 70. So, istikan sigarilyo, manggura, no? At agang-aga. Mudahon kita kan mga tagan-taba. Kagang-agang ginan sisiraon indo. Para manjitig din sa od. Joke lang ito. So, yun ang bipiran sa na yan. Aros tolerable limits lang mo yan. An ining mga pamrisyon. Takan inot baga mahalo na ng lada. Pasiring daw ako digdi sa... Dahil pa man nila kayo standby yan, Si Karen kasi pa rin alyaon. Out na ako. Yan naman sana. Yes. So yan ang sa tuyong dagdag din informasyon na lidig di sa ulan kan kabalig. Jimmy na salita di si GB nyo. Agri Balita. Kasabay si Jimmy na salita. Hali po dyan sa Kamalig Albay. Sabay-sabay. Kung tayo'y magtatanim, madaming aanihin. Gaya ang buhay ng bayan. Magtanim, ang daming aanihin. Magtanim, tayo ang sasaing. Sabay-sabay sa rupa. Ka matulog, mo'y lulusog. Sa bukid maniraan, kay Magtanim, ang daming aanihin. Magtanim, kang isasaing.
Ang sabi ng lola ko, ay dapat nating sundin Yan. ang lahat ng kakanin. Yan. Pawis manggagaling. Tama. Magtanim, merong kakanin. Magtanim, merong kang isasayin. tama. Tama. Mula sa bahay Tama, di ba? ay maglingkod ng tapat. Garo-garing Junso, garo-garing nakainom. Nagdadangog ka mo So sa nakainom. Gano'n ka, Jean. Nagdadangog ka mo sa Pero tama ang kanya, tama ang laman kang kanta niya. 3M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, may dagdag na report. Ali dyan sa luwas. Hi Karen, good morning. Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraan tabay. Magibol ng paagi ang presenteng administrasyon kan gobyerno probinsyan kal Albay na matauwanan nin insigidang solusyon ang mga problema sa gabos na mga hospital sa probinsya nin Albay na sa diri mismo kan probinsyal. Ini matapos na magkaigwanin paghururon si Albay Acting Governor Glenda Bunggao, ang provincial administrator, kaiba ang Provincial Health Office asin mga namamayukan mga provincial hospitals tangan na sa pagtugaw kan bagong gobernadora madangog kaini ang mga concern sa ospital na pwedeng matabangan kan presenting administrasyon sa napag-araman na impormasyon kan DCGB News kay Hospital Monitoring Focal kan Provincial Health Office na si Claudette Benito Buqueyo. Enot na pinaliwanag kan gobernadora sa mga namamayukan 8 provincial hospitals ang kautuban kaini na sa termino niya bilang acting governor tatawanan sindang atensyon kan probinsyal ngani matawan tulos din mga magkakanigong solusyon ang mga problema na presenteng kinakampang kan 8 provincial hospitals na NEVP dangan hipnuan na laman kan probinsyal ang mga pangangaipo sa saindang ospital para sa episyenteng serbisyo sa mga albayano. Susok pa sa impormasyon ni Buqueyo, nangako ang gobernadora sa Inda na igwanin tabang na ipapaluwas ang probinsyal basta sukaya sa nang mahipno sa laog kan sa iyang termino. Kaya sa mga masunod na aldaw Tabi VP, nakatalaan giraray ang provincial government asin mga naunang bita na personahes na magkaigwanin pigaapod na cluster meeting kung sa inpatiit-tiit pero saro-saro mahimay kan provincial sa Inda ang mga problema kan 8 darakulang provincial hospitals na iyo ang Ziga Hospital, Nito Municipal Hospital, Rapu-Rapu District Hospital, Villa Hermosa Municipal Hospital, Piodoran Memorial District Hospital, Pantao District Hospital, Cagraray District Hospital, asin Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, pati na Tabi BP, ang Sarong Rehabilitation and Albay Provincial Drug and Rehabilitation and Treatment Facility sa probinsya nin Albay. Yan Tabi ang To the report. point, sabi kay ito ni Chut Tuming na Padesa, to the point. Ano ang gigibuhon na aksyon kang gobyerno provincial sa mga hospital na yan? Tayo ba Tabi baka sunadangog ko sa ibo na lead sentence mo, gigibuhang ki aksyon. Ano ang gigibuhon na aksyon? Roger VP, actually, inaputa man iyan, pero daing tinausap ko yung specificong taramon dahil magkakaigwag ila yung sitanin cluster meeting Iyo. para dyan. Deng Bareta. Gusto sabihin, Deng Bareta. Roger. Tama? Deng Bareta. Deng Roger. Bareta ang sinabing aksyon. Deng Bareta. Sayang lamang kan Kampila. Sayang kang baterya, kang radyo. Deng Bareta. Diba? Dapat, saan gustong maramang kan mga tao nagdadangugon yan? Ano ang gigibonin ng problem? Aksyon, number 1. Kakulangan kibulong. Tama? Roger. Kakulangan kibulong, kakulangan ki ibang facilities. Yan. Kakulangan ki mga iba pang ekipahis dyan. Mga personahes. Mga personahes. Anong ginibon dyan na aksyon? Yan gustong maramang kan mga tao. Gusto sabihin, Deng Bareta, sa Roger. gobyerno provincial Canalbay tungkol sa problemang yan. Yo. Roger, Tabi Yan, sabi ni Chu Doming Camparon, to the point. Okay? Sige. Kalan Sa ala, masunod with ng boy, tig, ma'am, News. sir, kung mataram ka po ng tig, dapat may aksyon tolo. Ano ng tig ang aksyon? Kung wala man, dahil magkipakinabang ka ng mga albayano. Bago? Roger. Yes. Okay?
Karen Ala with Boy, DCGB News. Thank you, Karen. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Headlines tayo. Standby muna, paringal. Baka sabi, duming na piga sabi ka ni Henry. Si duming kang panahon na panesa. Masikat-sikat bagang ito. Yung kalaban ni Kwan. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Yung kalaban Hirit. ni Sophie Ayala ka ito. 27 medyo sa sign-on sa DCGB. Kaya lang, pareho na sinango niya na Kwan na maaram na sa kinaba. Pero dinog ito ni Sophie sa ratings. Sa kaluyan. Araman kan mga maedad ng nagdarangog niya. Paringal, midbid niya ito. Dating pag-iribay. Hello, Paring Mar. Ano ang headlines? Go ahead, Tabi. Go ahead, Paring Mar. Good morning, baby. Salbata na, ma-increase pa din, ano? Headlines ko niyan, presyo ka mga produktong petrolyo na kitaas sa ikatalong simana kaninero. Yan. 1.65 sa gasolina, Aha. 2.70 sa diesel, 270? oo, Salbata 2.50 na. sa kerosene. Kasuwapo na rin labaon sa pila. Hanggang mga alas may pamanggi. Alabaon sa pila sa mga gas station. Iyo. Sayang, di ko na picturean eh. Nawara sa atensyon ko. Pwede ko tayo ito pang social media post. Oo. Nagkaigwa ki, rush, anong apon company? Nag-rush, nagkaigwa ki, basta, nag-rush ang mga motorista kasamangi. Okay. NFA, mabakal nin 300,000 na metriko tonelada ng bagas. Pantang Presidente Bongbong Marcos kontra sa nagkapirang laman kang propestong ley may kinaraman sa sex education. Sitwasyon ka mga Pilipino na apektado kan Los Angeles wildfire padagos pang tiga-aram. Bayan muna kinundinaran ni katulong simanang pagitanga sa presyo ng petrolyo sa nasyon. Duwang kaso ka mga dinakop na Chinese dahil sa pang-espiya, biguhugid pa kung may koneksyon sa labang Matindi ito. Oo. Pati so, ano yan, sa mga drones, pag-imbitigaran at sa mga nako ang gamit, may mga retrato kang kampo. Iyo. Salbatana. Adi. Oo. May understand to, paglaog kan Tesla sa Pilipinas, Yan. approve kan Presidente, kay Presidente Marcos. Aha. Naglalama Presidente na gumipo ng planta ng electric vehicle sa Pilipinas. Tesla. Ang Tesla. Puro yan din ko ting kuryente yan, din gasolina yan eh. Oo. Talagang pure electric car yan. Roger. Mga pulis, biging ganyan na mamuhay nin may integridad. Yan. Aha. Pinarunot na ngayon ki mga kontrobersya. Iyo baga. Oo. Sa santo aligasyon na may mga blankong pahina asin numero sa 2025 national budget, malisyo asin responsable sigon sa DBM. Matindi sa intriga. Iyon o. Ang ginamit na pang intriga, so report kang by cam. Ako, macho pinirman kang presidente. No. He is a liar. No. Hindi totoo yan. Nagsinungaling siya. Sabay kam pala. Sabay kam. So report kang by cam. Yes, oho. Ang sabi mo ni Panilo, ay man ngayon nag-akusar niya, nag-react man sa ngayang presidente, duman niya sa sinabi ni Mungab. Ay, balak mo. Oho. Kampo ni dating Quezon City Mayor Herbert Bautista, tinawanin doon na daing ibinulsa na ano man pondo ng gobyerno as in inosente ang dating alkalde. You convicted siya, no? Iyo. Sandigan Bayan, ah. Oo. 2 taon, maximum na 10 years Oho. imprisonment Oho. plus disqualification from public office. Iyo, ano? Oo. Author kan Universal Social Pension para sa senior citizens suminabayan sa rally sa Senado kaswapo. Yan. Oho. Sobra 10,000 na wanted persons na dakop kan CID. Ano sa reaksyon ni Manay Aimee? Day pa. Deng reaksyon? Dasa na. Oho. Alright, understand tong Donald Trump nanumpa na bilang sa 47 presidente kan Estados Unidos. The best man na di. History? Ayan. Sa laog ginibot, sobrang lipot na. Iyo. Kaya kunyan na pera sa iya, Oho. ginibo mo na nasambit na pangyayari kan 1985.
kay Ronald Reagan. Oo. Okay, so yan din ang mga headlines ngayon na pagkahaga ito dyan kang PYS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo at PYS nyo yan. 24/7 may konektado kung mas kidaing load. From News by Sinipol in Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga Newspaper front page. headlines. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. I-text na po ang mga birthday greetings, papasadahan tayo yan. Mga tugang pagkatapos kang report ni Pading Ala. Ay, sandali lang pa diya. Sandali. Like magalo dyan pa rin sa Pag-asa Palan. Good morning, Neil Alfonso Soler Lunas. Yan, good morning. Tabi nila sa Davao ka pa ngunyan, tabi Neil. Kumusta ka na? At saka kay Jonathan, Sir, gabos na online na pagdadangugan ko kan DCGB. Sir, gabos na online na pigdadangugan ko kan DCGB. Wara ka mo FB, YouTube, DCGB Live App, DCGB Live Stream, Pinoy Radio. Na, John, wala kita? Okay na. Sa check mo na tabi sa DCGB Live App. Pag wala kita sa Facebook, wala kita sa YouTube, nakasync yan eh. Chikado tabi, nakamonitor si amigong Jonathan. Wala da, napano daw? Ilinga daw, yan, di ba? Tama ba? Sa app pa sa app. Igwa? Iga pala tabi, amigo. Igwa tabi, amigo. Sala lang nga, simbagong ko ini. Igwa tabi, amigo. Yan. Hello, good morning, Sir Ariel. Yes po, good morning. Good morning. Welcome po sa DCGB. Ano po ang latest forecast sa kamugdakan kang panahon ngunyang pong Martes? Go ahead, tabi. Kakaapekto man biyaray po sa bilog na Luzon ang northeast monsoon o amihan. Samantalang shoreline ang nakakaapekto man sa may sirangan na parte kan Visayas. Samantala, hindi man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman man na ang generally maray na panahon. Lagad niyaon pa man ang tsansa ng mga pulupulong maluyang pagkuran na daraman kan duros sa amihan. Maluya sakod sa katamtaman man na duros na hali sa norteng sirangan na mamamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Lalaw man na agwat kang temperatura ngunya na maghapon, 22 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:12 nin aga, masunod pa siya na alas 5:41 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Alarmaryo nasa linya. Good morning, Pading Al, Kamin. Thank you so much, Paday. Good morning. For second reading ng Unyan Aldao, na pigbibilog na ordinansa na makrear nin opisina para sa mga programang paharong sa mga tios na pamilya sa Legazpi City. Si City Councilor Attorney Bots Lucila na proponent ng ordinansa na Office of Resettlement, Housing and Community Development in organizational structure kaini. Nag-originate ang plano base sa request ni Alde Junior. Pero kita. Nata nagwawara-wara iya. Grabe ka palid kiparos. Yeah. Oo. Nag-originate ang plano na ini. Asis. Grabe ka palid kiparos pa rin naman. Okay. Try again. Go. Tigat talbo na putol. Pangyayari sa Maabaka. Pakitry ulit again pare. Pakiridayal tabi. Pakiridayal. Okay. Hello. Yeah. Go. Kaya naramdaman ko ito. So, is baga. Iya baga. Go ahead.
Oo. Oo. Yes. Very single side band. Kang panahon. Okay. Kasi sila eh. Oo. Anyway, nag-originate ang plano na pare base request ni Alcalde Pido Garbin Jr. na matutukan ang mga programang paharong lalo ang mga displaced na residente kan Legazpi City asin mga tios talagang pamilya. Manunutaran digdi sa Legazpi lalo sa sentro dakol ang mga residentes na na-displace dahil sa mga development kan lugar o kung na bakpuman ipaharali ka na may sadiri kan daga dahil sinda mga squatters. Ang Legazpi may binilog naman ko ta kay itong urban alagad na laog man inin mga sindikato dahil dakol na mga resettlement sites sa Legazpi bako man urban poor naka-star kundi mga mayayaman. Ehemplo kayan sa Taysan resettlement site digdi sa Estanza diyan sa Buraguis ang ibang naka-star ngunyan mayayaman. Kaya tutok giraray ngunyan sa isyong ini ang city government sa paagi kan pagbilog kaining Office of Resettlement Housing and Community Development para ma-address ang isyong ini manungod sa mga tiyo sa pamilya na magkaigwaman lamang nin harong ngapit na panahon. Yan ba ang informasyon halidigdi sa luwas Alarmario, DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa Aluas. Itik sa mga birthday greetings, papasadahan tan pakalipas lang kini. Aram daw nindo mga tugang konsen makukuha ang pinakadakulang kahoy sa kinaban. Susog sa informasyon, ang General Sherman Giant 3. Ini po makukuha sa Sequoia National Park sa California. Iyo po ang biggest living tree in the world. Iyo po ang pinakadakula na tabing nabubuhay na kahoy sa kinaban. Ini, igwa po nilangkaw na 275 na pie. Igaman ki diametro na 36 pie. Asin ang sa iya pong sanga, 7 feet thick. 7 pie ang hibog. Ini po pinag-estimate mga tugang na igwanin timbang na 4 million pound. Asin ini John na kahoy na ini pinag-aradalan asin napag-araman na po kumas o menos 4,000 na taon na ang edad. 4,000 years old na ang edad. Uyug-uyugon mo yan. Uyug-uyugon mo yan. Day pa mga tugang an sa tuyang kagurangnan na si Jesucristong nagabot sa kinaban. Yaon na tabi ang kahoy na ini. 2,000 years baga, di ba? BC, di ba? Ang kahoy tabingan yaon na daduman sa California. Mientras tanto, aram man nindo kung sain mga tugang ang may pinakadakol na bulod sa kinaban. Sigun sa pag-aadal, ang Russia, iyo po ang may pinakadakol na mga forests sa bilog na kinaban. Ini po igwakit 23 million square mile trees. 23 milyon na metro kwadrado mga tugang na patanuman nin kahoy. Paningit sa Morning Hirit. Kung sa Pilipinas iyan John, sigandit ka ito. Sigandit ka. Sige, sigang purutol. Aday nagtataranom. Duman, iba talaga duman ang patakaran.
Good morning, sabi ni Ate Kayen. Good morning, Ate Kayen. Maray na aga sa gabos na mga paradangog, maray na aga po palan sa mga van driver na ang rota Irigaligazpi. Lalo na po kay Kuya Boy, ingat po permi sa biyahe. Bihira na daw kaya ako nadangog sa radyo, kaya maray na aga po. Happy birthday po sa gabos na may birthday. Mag-iringat po permi. Ang gabos na tagapag-asa, maray na aga, magkarapitabi, sana maibalik na ang lipot sa Pacific Mall. Yung mananggad. Mainiton mananggad? Ha? Mainiton mananggad ka sa rungal daw. Tama ka, Ate Kayen. Ha? Good morning, Primong Yuli Lastrilla, dyan sa California. Ha? Kumusta tabi, amigo? Ha? Primo, kumusta sa take out ni Donald Trump kaswapon? Sa Capitol Hills. Yan. Maliputon da. Dumantabi sa Washington, D.C. Nagsumpa na si Donald Trump bilang pang 47 presidente. Kung talaga yun, ano? Ang pagiging kung talaga yun, destinasyon, ilingon mo is Donald Trump. Di ba? Ilingon mo ini. Di naman kibang luwinaban. Di ba? May mga kaso ini. May mga kaso siya, etc. Pero ilinga, ibinalikan mayoriya kan mga Amerikano. Di ba? First sa history kan US na siya mga tugang na daog, tapos nagkandidato Giraray nang naibalik Giraray bilang presidente. Di ba? Di ko aram kung qualified siya pa maging second term. Second term. Ha? Sa indabaga, 4 na taon ang termino bilang presidente John, and then pwede ka mag-re-elect, mag-seek re-election. Kaya kung gumana ka gabos, 8 taon kang magiging presidente. Yan, ha? Pero ang karayan sa inyo, ilingon mo, duman sa o-taking yaon sa mga former presidents, regardless kung ano sindang partido, Democrats o Republican, yaon tabi si Joe Biden. Panahon kang eleksyon, lilatob-latob kayo ni si Joe Biden. Kaya sa entablado, pati si Kamala Harris, yaon duman, mga tugang, nakalaban niya tabi sa kapag ka-president. Arog sinda kang ka-sports yun, sa kampanahon kang karampanyahan, lilatob-latob kayo ni si Biden, lilatob-latob. Pati si Kamara, ito nakadebate niya nga nita. Vice-presidente, kalaban niya mga tugang. Pero lokata, yaon sinda duman sa turnover tabi kan pagiging presidente. Sa inaugural ceremony. Arog sinda kang ka-sports, ang mga politiko duman, kadaklan duman. Di ba? Oh. Maski nagpasuruhay, pililatak-latak anad. Di kayang personal, di kaya sa ng personalan eh. Ang pig-atake sa mga performance nila kung sino nakatukaw sa posisyon. Good morning, sabi ni Noel. Nasa online baga ka mo, BP? Maray na aga, iyo man ang gadari. Good morning kay amigong Abel Balmaceda, nakamonitor via YouTube. Boyo pala. Manong Abel, maray na aga tabi sa imo. Good morning kay Busing Nonito Gaviria. Maray na aga tabi sa imo. Yan, ha? Alright. Sige. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday po sa Kuyang Tugang. Kuya Jill, happy birthday. Hali kay Karen at saka kay Nicole and Fe. Happy birthday po daw. All right. Sige, good morning. Sana si kasuho na kandi PW at tinampo dyan sa 3rd District habang maray ang weather hirak man kan mga motorista. Rogado na lunadan kababiyahe sa 3rd District, migo. Yes, tama ka dyan tabi, Kuya Tony. Sa to gusto manggana o manggana, sa to gusto manggana, wala kalaban. Ay, masyado man na texter man si 2160. Alright. Happy 51st birthday tabi kay Tolits o ng BPI Rotonda. Oy, Tolits! Happy birthday po sa imo, migo. Diyan tabi sa Rotonda. Good morning! Ano po update kay Gubrosal? Ay, wala pa pong update. Wala pa pong update. Alat-laton tata. Baka may update na. Ang latest ngunyan, so sa iya po na motion nasa Korte Suprema para po makahagad din temporary restraining order. Until now, dahil patabing desisyon. Ha? Good morning. Wala pa pong live.
live sa Iguana po. Pakicheck po, Iguana, ha? Good morning, pakigreet po. Happy birthday sa friend ko na si Mary Jane Banania Cardel. Saka kay Laika Angela Alamil Asejo. Salamat po from Ate Karen Salin ng Puro, Legazpi City. Good morning, Tabi. 6 to 10 years ang hatol kay Herbert Bautista na Tabi. Yan, okay. Salamat po. Alright. Sige. Good morning kay Papsi Mustar sa Bangkiron, Legazpi City. Pirming nagatutok sa DCGB. Good morning, Sir Henry. Na-encourage na magtanom kay Tom Pirmi Pigasabi kan gurang. Mag-aradal kamong nganing dain na kamo mag-ararog sa mo na para uma nom. Malaan. Iyo man ang gadadi. Iyo man ang gadadi. May point ka man. Pakibati po happy birthday kay Jenny Rose Nahe ng kanyang kaarawan ngayong January 21 and belated happy birthday din po kay Jessica Navarro from Rose Baharo ng Kutmon, Kamalig, Albay. Yan. Happy birthday po sa Purok 5. A President Lorna Lopez at Pag-asa Daraga Albay from Miletro Brigado. Good morning, Tabi, sa gabos na mga taga Buraguis. Yan. Nakatulong tas na lamang akong kape, may naabot ka pa sana. Ay, iyo talaga. Sorry po. Anion ako naghahalat sa programa mo. Ansa imong mga ulok nagataw sa muyang kaugmahan. Salamat po. Joshua Bino, mga tugang, may dagdag na report. Hello, Joshua. Come in, Joshua. Pasok, Josh. Josh. Pasok. Yes. Hello. Yes. Good morning, DP. Pasok, Josh. Good morning sa mga paraan tabay. Good morning. Good morning, Josh. Good morning, DP. Giniog mo naman kan si Diwata. Pero orang lod si Diwata, kaya nagkakapon. Wala na cellphone. Dahil maray manin makuha niya kang kaduratan niya. Yung nakuha niya. Pag para dinurat pa, no? May edad na, sige pang dinurat, ayun, makuha niya. Sabi ito, ini ngayang latos mo kung yun. Paano naman ako kayo ito? Paano naman ako kayo sa munisipyo? Pagtalikod mo, dadapian naman ka ang sulubot mo, lingon mo. Ingat ka. Alright, go! Yes, dapat wara nin kaparyenteng nalalaban o kaya kandidato sa sandang lokalidad paabot kan eleksyon sa Mayo. Siring man dapat nasa legal age na. Ini na basic requirement na pigahagad kan PPCRB sa gabos na mga individual na gustong maging volunteer sa nasabi ng grupo pag-abot kan May 2025 midterm and local election. Ini ang pagirumdom ni Mr. John Bautista, ang PPCRB focal person digdi sa Diocese of Legazpi o digdi sa probinsya kan Albay. Ngunyan kaya tabi BP Henry, kung COMELEC, iyo nasa padagos nindang mga preparasyon, mga ACM roadshow, siri man iba pang tig-preparar para sa paabot na eleksyon. Iyo man PPCRB, lalong-lalo na pag-abot sa indang recruitment o pag-inganyar sa mga volunteers, 5,000 na mga individual na piga-target kan na PPCRB digdi sa Diocese of Legazpi na mabilang kan mga volunteers sa paabot na eleksyon. Dakulang bagay, dakulang tabang, dakula ang papel na pinaggagampanan kan na PPCRB volunteers pag oras na ka na eleksyon, sigun kay Mr. John Bautista. Sigun sa iya, PPCRB nagiging katuwang kan mga botante, lalong-lalo na sa paghanap kan mga precinct number, sharing man, nagiserbi man na watchdog pag-abot sa resulta ka na eleksyon. Kung kaya pigaan siya man ini, sigun kay Bautista, sa mga parokya, kung mga individual nagsisimba, kung kaya parte ka na preparasyon, iyo ang pag-inganyar man sa mga volunteers na magtabang para masiguro na magayon asin smooth na dalagan asin resulta kan eleksyon 2025 digdi man sa probinsya kan Albay. Yan tabi BP ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB.
si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Lawas. Good morning Henry M. Sandali lang, taon ni may reklamo digdi sa may nag-upload. Madali lang. Hello, good morning po. Good morning. Yes sir, good morning. Bigditabi na sa bangkiruan, Sir Henry. Ngunyan, ano? Lagi ulog, may ulog mo digdi sa bangkiruan. Ta mga makusugon ng radyo digditabi diti. Makangalas yan? Ngalasunon nga ni talaga kami sa. Ay mapabot kami ipagbati kan mga taga-digdi sa bangkiruan. Batin din mga ablada mo Sige daw, bati daw, go. Pinapabot ko sa kuyang pagbati sa kuyang gagawin digdi sa Purok Uno kang bangkiruan. Si Regina Amante, sa kuyang pamilya Marina Haga sa Indatabi Gabos. Sa tunayan? Pada kulong pa ini. Okay, sige, wala ka. Go. Tapos so pa rin ang pala niya sa Proclus na kapandok mo man ito. Mistiso man ito tabi, Sir Henry. Siring man markada ko dyan sa Purok 5 kaya King na Rinaldo Marina Haga. Si King. Sa Purok 5 pa lang si King adi. Opo. Okay. May nagpaabot kaya sa kuya kuya medyo gusto na maapudan dahil man nakakalusot. May ihahapot na sa imo kung hindi mong masimbag. Sabi niya kung ano daw ang pinakamagayon na paagi para dahil madagit ang akum, ano daw ang pinakamagayon na hapot? Anong hapot niya? Ano daw ang pinakamagayon na hapot kung medyo dagit ang nagumta na dahil madagit na nagumta, dapat taputon takin magayon. Di. Aron kayo ng teknikaan, pag anago mo dagit, bibilangan tulo sa ampangan na tayo agom, anong problema? Hiling mong kakaan, sigang bilang mo sana, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabi ka nantig 1,000. May problema. Nantig, may problema ka pa? Henry, ang magayon na technique, ihapot na yan kay Pinky on mo, baby. Natusunta kang salbatana ka na. Sige na. Bye-bye. Good morning. Sarawayon maniniman na. Nagdadap sa Morning Hirit, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi bago kita magbareta, sabi kan texter ta, good morning, baka po pwede maaksyonan o solusyonan akan nakakasakop na barangay, iyan po bagang barangay Mariawat to barangay Mayundaraga Road. Sunod-sunod po ang aksidente, kulang po ang warning sign like slow down, accident, prone area, warang wara, pati mga ilaw, pagbanggi, grabing diklom, pagbanggi kaso ugma, naagang Lunes, pag-agi ko po, mga 7 a.m., palawag ako sa trabaho, may aksidente na naman po. Nabangga kan pick up, kulay puti na auto ang bulod. Inarado kan auto sumaawot. Kumusta daw sa driver? Kaito, Sosko, day pangani na aloy sa aksidente na naman nangyari dyan. Imbweltuan sarong motorsiklo. Aram ko na gadanya to. Aksidente may kabanggaan sana po makaabot ini sa mensahe ko sa mga nakakasakop na barangay, pakiaksyonan ang solusyon man po. Harani ilang po ini sa bagong building kan Siyok. Anong Siyok? Diyan po sa Paluwas Highway kan Barangay Mayundaraga Albay. Salamat po sa pagbasa di si GB sa mensahe ko. Okay, sige po. Happy birthday po kay Ma'am Crisel Bailon, ang magayon na school registrar kan Southeast Asia Institute of Trade and Technology. Yan. Happy birthday po, ma'am. Happy birthday po, Madam Tabi. Pakigreet po to the following celebrators: Nora Sinugba ng Zone 1 Bitano, Legazpi City, January 21. Gerald Batalya ng Binanuahan, Legazpi, January 23. And Sofia Llaneta ng Kulyat, Daragalbay, January 24. From MMC. Good morning, Tabi sa Indogabos.
Saday kaya ang tinampo dyan, baka pwede pa iwason. Kaya mampalan. Adi, Prime Water, apat na daw ng wara bulos tubig sa Purok 4, Salvasyon, Taragalbay. Kahirak man kan mga estudyante, makiasikaso man tabi. Pakibati po hen sa pinakapadaba kong apo na si Sian Pong na birthday ngunyan aldaw pit sa 21 kang Enero. Dodge Grulyo maray na aga pa di. Maray na aga tabi sa imo. Good morning lalo na po sa Banwakang Rapo-Rapo. Dahil po kita nakita live wala. Ay, iga po na. Check na po nindo Taiguana. All right. O sige. Okay na tayo. Mabareta na kita. Good morning kay Jonas Rosal. Mabasa ko ta ako rawit-dawit. Doa ko tang rawit-dawit. Sa akin na lang ini. May rawit-dawit akong saro na padarani pa rin Ray. Buda hali man kay Quintista. Saga yun. Tatabantang basahan kay rawit-dawit. Ano? May nasulbang agad. Saga na tabi pa rin Ray. Buda kay Quintista ang satuyang rawit-dawit. Yeah. Ang mga balita susunod. Makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:07. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta Enero 21, 2025. Swimming pool sa compound kang Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay, dain na magagamit sa palarong panlalawigan. 11 na mga badil voluntaryong pinagsurinder sa Pair of 5 sa primerong semana kan implementasyon kan gun ban sa Bicol. Presyo kan mga produktong petrolyo nag-itaas sa ikatulong semana kang Enero. PBBM kontra sa nagkapirang laman kang propestong ley may kinaraman sa sex education. Sa ibang nasyon, Donald Trump formal nang nanumpa bilang ika-47 na presidente kan Estados Unidos. Business news, pagdeklara ng food emergency para sa bagas. Sana asin dai makaapekto sa iba pang basic commodities. Health news, mga paagi para malabanan ang kamunduan, ipinaluwas kan mga eksperto sa salud. Detalyes mga tugang kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Dain na magagamit sa paparaning kompetisyon kan mga atleta sa palarong panlalawigan ang swimming pool sa compound kan Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay. Sigon kay Provincial Engineer Dante Baclao, para sa naan mga tiles, mantang dain namanin bastanting supply nin tubig ang swimming pool. Sa pagbisita kan DCGB News, nanotaran na haros dain ini nalilinigan, mantang dakul na ang kaipuan na pakarayon. Sa ngunyan, dahil pa manin desisyon kung saan asit arena swimming pool ang gagamiton para sa nasabing kompetisyon. Pigihiling man ang posibilidad na mag-arkila nin swimming pool alagad depende ni sa desisyon kan Department of Education. Mientras tanto ang palarong panlalawigan gigibuhon sa bulan ng Pebrero. Sa Pebrero 10, sagkod 14, ngunyan na taon. Nagpatanid po si Bicol University President Baby Boy Benjamin Nebres III sa publiko manungod sa paggamit kan sa iyang pangaran asin opisina para maghagad din finansyal na asistensya o solicitations. Sa biso na ipinaluwas ni Nebres sa pagi kan official Facebook page kan Bicol University. Tinamanin doon niya Nandaday siya nagtutugot sa sisayman. Ano man na klase nin forma na pagkolekta nin financial o kwarta hali sa sisayman, lalo na sa mga suppliers as in service providers. Dahilan kay ni pag-iingat ni Nebres ang gabos
in kaso na makaresibinin solicitation tulo sining ipaabot sa sayang opisina para sa magkanigong aksyon. 11 pong mga badil ang voluntaryong pinag-surrender kan police o sa Police Regional Office 5 sa primerong semana kan implementasyon kan gun ban sa Bicol Region. Sa informasyon ay pinaluwas kan komandansya por Enero 12 sa 19, 2024, 5 na mga sibilyan hali sa Camarines Norte ang voluntaryong nag-turnover kan mga badil pag tigduwa sa Naga City asin Masbate, mantang tigsaro man Salbay asin Catanduanes. Apera kay ni kabilugan na 1,668 mga checkpoints ang nakataltag sa malalain na street kung parte kang rehiyon para sa maigot na monitoring kan seguridad asin implementasyon kang ley basado man sa COMELEC Resolution 11067 na may katuyuhan na mapababa ang election-related violence asin masiguro ang kaligtasan kan publiko sa kabikulan o sa kabilugan kan eleksyon. Katakod kay ni sa graray na hinagan ni PRO Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang kooperasyon kan publiko para sa violence-free election. Sinabi ni Dizon na magkakatabang ang pag-report sa mga kapulisan kan anuman na kadudadudang aktibidad asin ang violasyon sa indang lugar para sa makaskas na pagresponde. Dagdag mga tugang na mga baretang lokal, aramon ta daw po ang report hali po dyan sa luwas kasabay ang Mega Force Patrol. Mga proyekto na funded kan gobyerno nasyonal pigidali na sa ngunyan. Alarmario sa report. Lauma na ang pagbulos ngunya na first quarter kan taon nin mga proyekto na funded kan gobyerno nasyonal. Sinabi ni Congressman Attorney Jill Bungalon kan ako Bicol na allocated na ang budget for 2025 sa mga proyekto na sa indang big priority lalo na di sa Bicol region. Yaon Legacy Hospital, Chirigan Gigibo dyan noon kan BRSNC, Bicol Regional Hospital Medical Center, rooms, mga ampo, mga covered court at iba. Ang iba, na mientras ang iba forbid pa. Ngunyan na sa quarter na ang mga implementing agency mabol bago mag-election na ang mga proyektong ini may implement. Thank you pa rin Al sa report. Mientras tanto, pagsulog ng ASEAN-inspired and traditional outfit kan mga empleyado kan Kapitolyo Provincial halaton muna ang ibababang direktiba o memo sa Capitol kan Civil Service Commission. Report kay Karen Ala. Mahalat pa ang Kapitolyo Provincial na may ipababa na sa inda mismo ang Civil Service Commission 5 na opisyal na memorandum kung saan epektibo na ang pagsulog ng mga ASEAN-inspired attire asin traditional attire sa gabos ng mga empleyado kan gobyerno kada Lunes nin bulan digdi sa Capitol. Iyan ang kinumpirma ni Provincial Administrator Dr. Cedric Daeb. Kasunod kan ipinaluwas ng revised dress code kan Civil Service Commission kan mga nakaaging aldaw para sa mga personahe o empleyado kan gobyerno. Segun kay Daeb, maski may pinaluwas ng memorandum circular ang nasabing ahensya, dahil pa man na opisyal na pigpapababa sa Kapitolyo iningani na masabing epektibo na sa gabos ang pagsulog ng mga ASEAN-inspired outfits asin Filipiniana kada Lunes kan bulan, partikularmente digdi sa mga personahes kan Kapitolyo Provincial. Tunmo na nindang ipababa ang opisyal na memo digdi, ngani makasunod na ang mga personahes digdi sa Kapitolyo. Ang pinaluwas na Memorandum Circular number 16 on the revised dress code na inikan Civil Service Commission, nagmamandato sa gabos na mga empleyado kan gobyerno na magsulod ng ASEAN-inspired outfits kada primerong Lunes kan bulan. Tangan Filipiniana asin barong sa ikaduwa sagkod ikaapat na Lunes kan bulan. Minasalming sa satong kultura bilang mga Pilipino. Antang uniforme naman sa opisina poon Martes hasta Biyernes
asin casual attire kung warang uniforme. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, daga sa likodan kan mga guminabang mga dike, nasiga ang rasay, delikadong maubos dahilan sa padagos na pagtupag kay ni. Jimmy, nasalita sa report. Problemado ngunyan ang mga pagrugaring nin na daga sa barangay Anuling, Kamaliga, sinibapang kataraning na barangay na yaon sa may poon kan bulkan kung saan kung matatandaan durante kan bagyong Christine gabos na struktura na ipinagpagibukan gobyerno mga flood control project rin sira sa mga kadagaan. Ang problema gabos na proyekto nagkaperidaso anas irinasay sa ibaba. Sa madaling sabi, dainan in proteksyon ang mga kadagaan sa itaas na parte kan na barangay Anuling, likodan sanakan mga arlangkawo na mga dike. Kung kaya ang problema sa ngunyan, sige ang rasay, mauubos na ang mga pagsadiri kan mga pribadong mga nag-i-restar yan sa barangay Anuling dahil sa ipigpaparatiris gikan sa langkawo na hampas yo an konektado ana sa baba kay ni sa galikan bulkan ang pangapudan sa mga nanunungdan urog na sa DPWH mga opisyalis nin nga gobyerno na kung po pwede bisitahon ang lugar kung ano ang posibilidad na mapunduhan ang restorasyon kan diki sa pagsabing kunda ini maiirahay mauubos ang daga pagparatupag yan sa itaas na parte kan barangay Anuling, Kamalig, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga SK officials kan Tabaco City na imbulto sa aksidente sa Laguna, kasudma. Dai nasa official travel sigon sa SK Federation President kan Tabaco. Jomar Bien sa report. Daing nasa official travel, daing kortesiya, asin dainin permiso, hali sa SK Federation kan Tabaco, ang mga SK officials kan Tabaco na aksidente sa barangay o sa Alaminos sa Laguna, kasuudmang maagahon. Ini ang kinumpirmar kasubanggi sa DCGB News ni SK Federation President Vince Bien kan Tabaco City. Sinabi ni Bien na naaraman niya na sana na nag-travel ang 8 na mga SK officials sali sa tulong barangay digdi sa siyudad kan Tabaco kan ang mga ini maaksidente na duman sa Laguna na ikinagadan kan driver kan 8 mga SK officials na ini. Susog kay Bien na pigiisin niya pa kung sain talaga nagduruman ang mga SK ini asin kung ang sa indang lakaw iyo ang konektado sa sangguni ang kabataan sa posisyon nila bilang mga SK officials o kaya personal na mga lakaw ini. Magigirumduman na alas 12 ang matanga kasuudma kana mapabareta na ang Nissan Urban na pinaglulunadan kan 8 mga SK officials na ini hali sa Barangay San Vicente, Barangay Buwian, asin Barangay Mariro, kan Tabaco City, maaksidente digdi sa Alaminos sa Laguna kung saan nakabangga sindanin sarong motorsiklo asin buminaga pa sa barrier na van na ikinagadan mismo kan driver kani asin kay itong driver man kan motorsiklong nakasabatan ang mga SK officials na ini iyan nasa manlain-lain na ospital sa naunambitan na lugar so iba din nara sa Metro Manila samantalang si Mayor Crisel Agman iyon nakipag-coordinator naman para matabangan ang mga nagka-aksidente o masikaso ang mga nagka-aksidenteng mga SK officials kan Tabaco City. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. DSWD Region 5 gustong pakusugon ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno para gibuho na mas madali ang proseso sa disaster response as in relief augmentation. Joshua Bino sa report.
tangani mas pang pakusugon ang koordinasyon sa tahaw kan DSWD, LGU asin iba pang mga partner stakeholders nagkondusir ni nasarong pagtiripon ang DSWD Bicol imbitado ang manlinlain ng mga representante kan mga LGUs din sa Bicol region. Ini matapos na ang DSWD Field Office 5 sa paagi kan sa indang Disaster Response and Disaster Response Management Division o ang sa indang DRMD nagkondusir nin sarong virtual conference tangani nang ipagilondom ginari sa mga LGUs asin mga partner stakeholders ang mga disaster response and relief augmentation guidelines para sa mga LGUs tangani masiguro na marikas smooth na ang pagproseso pag-abot sa disaster response asin relief operation o kaya relief augmentation. Ang nasabi ng virtual conference, iyo ang pinanginutan mismo ni Regional Director Norman Lorio kung sa intiniripon ang mga local social welfare and development officer, local disaster risk reduction and management officer, mga congressional district representative, asin na iba pang mga stakeholders tangani ng itaong utawan doon, ang mga polisiya, mga lay, mga memorandum circular, mapadepit o may kinaraman sa relief augmentation, technical assistance, asin disaster-related intervention. Saro sa mga topic na pinag-diskutir sa nasabi ng pagtiripon, iyo na may kinaraman sa standard operating procedure, mga kinakaipuan na ipreparar ng mga dokumento, asin ang proseso na dapat sunodon kaining mga LGUs sa paghagad ni na asistensya sa DSWD. Iba pang napagururunan, iyo ang nagkapirang mga memorandum circular, siring na ining memorandum circular number 24, series of 2024, o ang may kinaraman sa enhanced omnibus guidelines on food and non-food items and logistics management for disaster response operation, sharing man memorandum circular number 16 series of 2023 o ang guidelines on the implementation of early recovery programs and services for disaster-stricken families. Sa paagi ka na sabi ng meeting na ni, makakasiguro na nare-refresh sa mga LGUs ang mga polisiya, lay asin guidelines na dapat tindang sunodon, tangalin ng sa paghagad ni na asistensya, sa paghagad ni na relief augmentation sa DSWD, mas madali sana ang proseso. Magdag na istorya, Josh Martino, DCTV. Oras alas 6:25 sa Pilipinas. Magbabalik po kami makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil magandang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albayahit ang at lahat, oh. Albayahit ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Ito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito.
Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Kabayani kita sa Ginebra, ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani tayo, kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. GB News Express. GB News Express. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:29 nin pag-aaga. Laog po si dating Senador Bam Aquino sa Magic 12 kang Pinas Survey Candidate Preference Survey para sa Disyembre. Sigon sa survey, nakakuha ni si Aquino nin 37% probability na mapwesto sa pagultanan kan ika-6 hanggang ika-13 pwesto. Kasabay man sa survey, ang may rolling 3-month fieldwork period na igwanin respondent na individual na 1,821 hali sa iba-ibang parte kang nasyon na may representasyon sa kada rehiyon, urban, rural, edad, pagkatawo asin ang income kaini. Igwa ining margin of error na plus minus 2.3%. Laugman si Aquino sa Magic 12 kan mga nakalihis na survey sa Publicos Asia asin Tangere. Kapag nakabalik o kung ini makabalik sa Senado, isulong ni Aquino ang dagdag na pundo para sa edukasyon asin pagkrear nin trabaho. Dakula mga tugang an aumento sa presyo nin gasolina asin diesel na pinautob kan mga kumpanya nin petrolyo. Epektibo ka sa bagong alas 6 nin aga. Sa magkasiparar na advisories, ipinahayag kan kumpanya nin petrolyo sa nasyon
ng presyo kan kada litro nin gasolina nagitaas nin 1 o kaya 1.65 kada litro mantang 2.70 kada litro sa diesel mantang ang kerosene nag-uminto man ng 2.50 kada kilo o kada litro. Sa iyang pahayag sinabi ni Energy Assistant Director Rodela Romero nan ang kausa kan pagitaas ngunyan ni katulong sunod na semana kang Enero iyon bagong sanctions kan Amerika sa kontra sa Russia. Dagdag pa ni Romero na nagluluwas ng totalmenteng apektadong crude shipment nagkakantidad din 1.6 million barrels per day na supply nin petrolyo sa kinaban. Enot kaini sa an Organization of Petroleum Exporting Countries nagpahayag na mabalik na sinda sa dugang na supply na produksyon sa bulan nin Abril 2025. Nakatalaan na magbakal ang NFA o National Food Authority nin pinagkakarkulong 300,000 metriko tonelada nin bagas ngonya na taon. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na nagsiserbi man na chairman kang NFA Council na babakalon kan ahensya ang kaparehong kantidad din bagas kan taon 2024. Sinabi ni Laurel na dakulaan sa indang paglaom na mas magiging marhay ngunyan kumpara kan taon 2023 mantang piglaoman na madeklara din Food Security Emergency and DA ngunyan na semana. Sa pinakahuling datos gikan sa price monitoring kan DA nagluluwas na ang presyo kan bagas sa Metro Manila pon 40 pesos sagod 59.77 kada kilo. Iba pa niya itong mga bareta dai mapasar kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagkaprang provision kang Senate Bill 1979 on Prevention of Adolescent Pregnancy asin tulos na ibivito in kaso makalusot sa Kongreso. Inang pahayag kang Presidente matapos na mabasa ang propestong ley na naglalaman nin mga bako magkakanigong detalye na gustong isabay sa sistema kang edukasyon. Sinabi ni PBBM na nasyak siya asin nauyam dahil may mga bagay na dapat isabay sa sex education na nagkapalaman sa propestong ley. Inapudman kang Presidente ang propestong ley na makaulok asin makadisganar asin ini salang representasyon kung ano dapat na maraman asin maukudan sa sexual education na piguturo sa mga agi bilang magurang asin lolo bako siyang uyon sa laog kang propestong ley dahil nawaran din diretso ang mga magurang na magdesisyon kung ano asin nuarin tuturuan ang sa indang mga aki. Kasabay kay ni Piglino ni Marcos Jr. na nagtutubod man giraray ini sa sex education sa aspeto kan pagtukdo sa mga aki kan anatomy kang reproductive system kan babae asin lalaki dahil importante ini para na sa disbintay kang atam na pagbados asin HIV alagad kung isasabay ang bako maray na ituturo pigagarantiyahan niyang tulos na ibibito asin ini dahil pipirmahan bilang ley. O gidon mga tugang kan Philippine Embassy sa Amerika ang sitwasyon kan mga Pilipinong naapektaran kan mahiwasan na wildfire sa Los Angeles, California sigon kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na ang konsulado sa Los Angeles nakikikoordinar na sa lokal na mga autoridad para maaraman kung siriisay ang mga apektadong Pinoy. Inot ng sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga autoridad na ramon ang mga Pilipino nangangaipo asin apektado kan mahiwasan na wildfire. Inanunsyo man kan Philippine Consulate asin o kaya Philippine Consulate General sa Los Angeles na makondukta ininin mga emergency operations para matabangan ang mga Pilipinong nawaran kan sa indang travel documents. Sinabi kan mga migrant workers na o DMW o sinabi man kan Department of Migrant Workers of DMW kan nakaaging aldaw na pinagkakarkulong na sa 150 Pilipino ang naapektaran kan mahiwasan na wildfire.
Mga tugang bareta sa iba pang bareta sa tuyang palibot masunod makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Diday ko, diday ko, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Bibig ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung sigdiday ko. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta, bunggo, inspirasyon daw kan PhilHealth para higusan asin padagos ang pag-iribahan may kinaraman sa malasakit asin serbisyo sa mga Pilipino. Ini pagkatapos sa sunod-sunod na mga batikos ang inabot kay ni hali sa Senate Committee on Health sa pagikan chairman kay ni na si Senador Bongo dahil sa pagpanyal kan benepisyo asin serbisyo. Bilog paman ang pasasalamat kan lidrato kan PhilHealth kay Senador Bongo dahil sa wala na pagpundo o dahil sa dahil ni pagpundo na pagbantay kan senador. Matatandaan na sa committee ba ni Senador Bongo nahalongkat ang sarong kan uminaging taon ang 500 billion pesos na reserve fund o na pundo na dahil nagamit kan PhilHealth. Matapos ining posisyon kan senador, sunod-sunod na nagsangawan iba pang mga regulasyon asin polisiya may kinaraman sa PhilHealth na nagasabing may problema ini. Kasabay digdian 24 oras na confinement rule kung saan dapat mo nang makonfine ang sarong pasyente sa laog nin sarong aldaw bago siya makover kan benepisyo kan PhilHealth. Inayos na kan PhilHealth ang polisiyang ini matapos iaraman may kinaraman sa pagdangog kan komite. Sigon sa PhilHealth dahil sa pagtiyaga kan senador na umayan ang mga nahimay-himay ang mga programa kan ahensya asin ang reforma na inasahan na magiging pabor sa publiko lalo na sa mga nagitios asin ang resulta kan pagdangog kan komite na pinamayuhan ni Senador Bongo. Formal na mga tugang nananumpa bilang 47ing presidente kang Estados Unidos si Donald Trump. Pinaginutan ni Chief Justice John Roberts ang pananumpa ni Trump sa laog kan Capitol Rotonda apera sa Abraham Lincoln Bible para sa pananumpa na ginamit ni Trump ang sa iyang personal na Biblia
ang nasabing Biblia ang ginamit niya sa primerong termino niya bilang presidente kan taon 2017. Matapos ang panunumpa, nagpaputok nin kanyon ang US military bilang tradisyon sa pag-ondra ninda. Ginibo sa laog kan Capitol Rotunda ang panunumpa ngunyan dahil sa grabing lipot kang panahon sa luwas kan ultimong ginibo ang indoor na panunumpa kan taon 1985 durante kan termino ni dating US President Ronald Reagan. Bago ang panunumpa ni Trump, nanumpa man bilang sa iyang vice-presidente si J.D. Vance na pinanginutan ni Supreme Court Justice Brett Kavanaugh na nagatindir man sa nasabing panunumpa. Ang nasabing ang mga napiling makumpresto kan sa iyang gabinete, siring man ang dating presidente kang Estados Unidos asinan sa iyang agom. Bareta sa palado nin pagninegosyo. Business news. Siniguro mga tugang kan Department of Agriculture o DA na ang rekomendasyon kang National Price Coordinating Council o NPCC ang madeklara din foods emergency para sa nasa rice asin bako sa gabos na basic commodities sa merkado. Sinabi ni DA Assistant Secretary for High Value Crops Sagip Saka asin Intellectual Property Deputy Spokesperson Attorney Joycel Panlilio ng food emergency may kamautan na ma-release ang mga stock sa mga warehouses kang National Food Authority o NFA asin dahil man maapektaran ang nagkapirang common goods na pigpapabakal sa mga merkado sa Saudan. Sinabi niyang igwaman nin poder ang NPCC na mag-anunsyo nin food security emergency asin iba pang basic goods kung may nahihiling na irregularidad arog kang illegal price manipulation o extraordinary increase sa presyo kayni. Bantang padagos man na naghahalat ang lado kang DA para sa pag-abot kan resolusyon may kinaraman sa deklarasyon kan food emergency for rice. Kung marisibi na ini kan sekretary, pag-aadalan paman giraray ini pero siring ka naging pahayag na Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na posible ang deklarasyon kay ni bago matapos ang bulan ni Enero, lalo kung nahihiling pa ang pagangaipo sa deklarasyon kay ni. Sangunyan, padagos man na pigalauman ang pagdeklara ng food emergency for rice, mantang kasuhapo nagbuo naman ang pagkakaigwa ng maximum suggested retail price o MSRP kan ahensya sa mga presyo kan imported na bagas na may nakantidad din 58 pesos kada kilo. Health news, mga tugang aramon ta daw kung paano malabanan ang kamunduan susog sa mga ipinaluwas na informasyon kan mga eksperto sa salud. Detalye kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang kamunduan may epekto sa salud sigon sa mga health experts sa kinaban. At akot kayo ni nagpaluwas sinda ni mga bahagi para makayanan kan nakakamati nin panluluya asin kamunduan. Sigon sa World Health Organization o WHO, nangangenot ang koneksyon sa mga amigo o pamilya. Ibu na mga bagay na gusto mo, araw kang pagdiskubre nin creativity, maging aktibo, asin bulungon ang sadiri, magipag-koordinar sa social services sa komunidad, asin magkuhanin tabang profesional. Abiso pa ka mga health experts na dapat pahalagaan o tawanin importansya ang mga koneksyon na ini, asin atamanon nin marhay. Health News from Newsbase, Mardela, Jai Giba. Aramon ta mga tugang ang latest report kam panahon kasabay si Ariel Samodio. Nakaka-apekto man giaray po sa bilog na Luzon ang northeast monsoon o angihan. Samantalang shoreline ang nakaka-apekto man sa may sirangan na parte kan Visayas. Samantala, hindi man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman man na generally maray na panahon. Lagad niyaon pa man ang tsansa ng mga pulupulong maluyang pagkuran na daraman kan duros angihan. Maluya sa katamtaman man na duros na hali sa norteng sirangan na mamamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Lalaw man na agwat kang temperatura ngunya na maghapon, 22 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:12 nin aga,
masunod pa dyan na alas 5:41 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Sa pangaran, mga tugang ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Valderana at Angel Mostaza, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Aluas. Sa indong na nangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Baretang kulalapnit! Yes, yo. Balik kita mga tugang sa programa. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa Morning Hirit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Pangyari sa Maabaka. Medyo, siya nagpararumdum sa Kuya John, ano? Kaya may nagpararumdum sa Kuya, di ko lang matandaan kung si Saya. Di ko matandaan. Saro data, being official sa barangay. Full time ngunyan. Full time? Igaman ka ni part time? Talbata na. May iga pa lang ki full time kay niya. Buda may part time pala. May part time job pala ni Buda, full time job adi. Nasa pagbisita pala ang sekreto. Ano? Ano nga yan? Haramon tapo sa istorya, mga tugang ni Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. An pang bababae pala, igwa ka anjon ki full time Buda, part time ano? Igwa pala sa Albatana, igwa pala nga. Deko, igwa pala ka dali. Josh, good morning. Oh, ha? Yes. Good morning, BPK. Good morning.
It's raining na naman here in Legazpi. Ah? It's raining na naman. It's raining? Opo. Gosh! It's raining again? Yes. Oh my gosh! Paano ba yan? Pumapatak na naman ang ulan. Iba ba kung may kanta kayan so, sine? Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Pumapatak na naman ang ulan. Di ba? Bata na ko pwede mauranan perme. Pangyari. Ano nangyari? Oha. Sisay daw ini. Ngayon ko lang naaram. May full-time buda, part-time job pala nini. Iguan na aga. Sige daw, i-assess ko daw. Consensin na naman. Ano nangyari? Sisay daw ini. Na? Dating opisyal sa barangay. Oo. Dating servidor. Oo. Pero ngunyan, full-time kabit. Full-time? Yung lalaking may agom. Oo. Full-time kabit. Talaga? Salbata ng nasabat mo yan. Ikaw palang kaki full-time. Ikaw palang kayang ki... Kuanali? Ako. Oo. Dati kaya, Oo. part-time. Pigta taga Burubisita lang ini si madam, kan lalaki. Ah, okay. Pero ngunyan, na-promote. Okay. Full-time. Ah? Na-promote full-time. Talaga, ikaw palang ka na di. Ikaw palang ka. Full-time. Oo. So nagsaro na ini sa harong. Ah, okay. Ala, wigon ugaring. Ala, wigon. Ala, wigon pala ng introduction. Ala, wigon eh. Maluya sa pagka-timing. Bako ini, ang pigaanap ko ito. Ayun na, ayun na. Yeah. Agay pa. Yan. Bababaero daw kayo. Sinong may sabi, makakating labi, di naman totoo. O baka bang totoo, mangil? Ano nangyari da? Napano? Full time na po. Full time. Oh, okay. Promoted. Aha. Kaya ngayon ko niya, dumog na ang papel ni dating opisyal sa mga tao. Ah, may problema na siya. Dahil na palang na-booking. Ah. Dahil na palang dahil man mabaragan. Ah. Ata na ngayang bawal na pag-ibig, pinatulan pa. Dito naman sa nakayan mga arogan ng mga tao sa mundo na pwede mong bayaan ang prito na ito kubon. Dito lang kita. Yun sabi ninda. Gero dito naman sa nakayan. Ata. Oh, bilang naman sa nan sa Guramoy. Bilang sa Guramoy yan. Awinda. Aram na ngayang pamilyado na sa tao. Ayos palansin daddy. Ayos palansin na. Aram ng pamilyado na sa tao. Ayos. Ano man daw ngayon si official, taga-relibong manampayo. Masayang magkatabi, magkayakap sa buong magdamag. Kandila na lang palan. Pangalan. Eh, mo pala na aram nga naga para pakiiba kang sa... Okay. Kahit ito pati ngaya, so lalaki, pig taga puro pasyaran sa naman ining, sa dating opisyal. Puro bisita sa namo na.
Udingon yan. Pero ngayon pareho ng nabua. Oh. Sa nagsarok na sa sarong bubong. Ini ang tunay na pangyari sa maube. Baligtad na ngayon talaga ang mundo. So dahil nga po pwede, tigigiribo-gibo na. Ang problema ngayon, sa konsisay pa sa mga gururang na, iyo pa ang garo ng gigiratulan na ano daw. Nakikiuso. Kikiuso. Sabay daw Pero ito araw pala. kaya. Nakikiuso man eh. Sana all full-timer. Gani o gusto mo, araw ka ng gusto mo. Gani full time man eh. Goodbye! Training! Sabi ni Doc Alan, maniwala niya ako sa inyong duwa. Doon na pero si Dr. Alan Lucanyas. Latosun ko yun. Amigo gini. Gare nga ya pa din naranduman mo. So taga mas sinta ka mas bati man si Paning Dudes man na. Taga mas bating adi. Si Rain? Si Rain. Si Rain. Ay tama kapo na naman kita bata. Alas 7 na. Walito, panghapon ang schedule kayo. Panghapon ang schedule niya eh. Alright. Oha! Pasiguro nga na eh. Pasiguro, Noy. Joshua, goodbye. Pasiguro, Noy. Ang mga helang kangatay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kun dahil kamo magbabago. Tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayaning proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule para sa lod asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade. Hali po yan sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin sarong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Pwede man na makatabang ini sa pagpugol asin pwedeng makabawa sa danyo sa atay. Pwede man na makatabang sa pagpugol kan paghubag gani. May bisyo manawara, mahilig manuminom o dahi, mas maray po ng Leverade Silimarin Capsule isabay oral daw. Para daing tama ang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, mga tugang, salamat po kasi nung pagantabay. Yan na lang kitang 7:30. Mag-urestorya lamang kita kan mga iba pang mga pangyari po sa tuyang kapalibutan sa programang anhapot sa DCGB. Sa pangaran po kan Bilog na Tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang ligdi po sa indong programang Morning Hearing. Si Henry M. Thank you, goodbye. God is good all the time. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang saludasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizen siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaibuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ako lagi siya mismo.